Manipur gi governor na Lakhiba Khutsu Khutlai sing apiba matamgi manungda pikhalaknaba khangankibaga iroinana ngarang so Manipur gi maru oiba tampaki district singda leidiba police station singda Khutsu Khutlai kaya pikhanarakhre Thobal district ki oina district asigi SP gi office ta magazine ga konana SMG carbine ama tear gas nongoi ama sniper rifle ani double barrel ani single barrel ama .38 mm gi pistol ama 2 inch ki mortar shell ani kilogram ani ga gram chama amadi kilogram amaga gram humdra lumba IED ani 36 80 hand grenade taret buffing handheld set radio set mangaga patka amaga surrender tawkhre Imphal East District ki Haingang Police Station da magazine ga loinana AK-56 rifle ama magazine ga konana 7.62 mm gi ball action sniper rifle ama magazine ga konana 303 rifle ama ga surrender tawraki atopa amadana Purompat Police Station da 36 hand grenade ani 303 rifle gi kapa yariba maru kuntra ga AK gi kapa yariba maru taramathoi surrender tawraki haidi SP Imphal West District Police ki kuthangda 9 mm gi A1 carbine amasung surrender tawraki Security Force na ngarang Churachandpur District ki Langzadagi thiba humba gi thabak amada yamlaba Khutsu Khutlai kaya fagatpa ngamkhre fagat khraba Khutsu Khutlai sing adudi magazine ga konana .303 rifle ama country made single barrel ahum 81 mm gi mortar pumpi ama gram chawnga rom lumba IED ani semdok laba .303 rifle ki kapa yariba maru ahum 81 mm mortar gi maru ama country made bomb ahum country made pompi maru ahum ni hairi